kiyólla? Bát tat háiyo no hoiddé. Bát háiyo na? Añáre nambár hádi hoitó hoiddé. Bát háiyo no hoiddé. Bát háiyo na? Te hoçé fal hone zane ya. Toi ya, aññí fol ógilam moidde niya. Bát háiyo no fussá kúci de tolla. Añáre nambár hádi diyé. Añáre nambár manúic uggúaye diyé dé. Toi beça uggúa nambár ibá kiyólla loiya? Toi kol goríbolla loiyí diri nambár ibá. Añáre ham faltu bóli faijjó niki? Ín maincóre fúno odde né. Yían mazé manúic nái. Há, nambár diyé diba hán. Íba uggúa manúic iriya. Íbar nam ká hoó foror abar. Íbar nam nái? Ó, nam asé to. Toi íba nam sára manúic niki, nam hoóinna re? Rifóniye diyé dé nambár íba. Rifóniye diyé dé. Ar iye Rifóni be? Há, aññí étolla nam nohoitó sailam dé. Íba hon Rifóinna, hon fólona, hon dosóna. Édin hotá fusár goríba dé, ín aññí agolóte zani. Étolla aññí nam nohoitó sailam dé yá. No, iye na, toi nambár íba kiyólla diyé dé, onore ki hoibólla diyé dé? Nambár íba mobailor mazé hotá hoibólla diyé dé. Buijjós né? Abar kiyór mobail fólona ar dosónar édin ki hotá hoibi, hotá zuab dibi dé na. Bídiyo ibá keén laiggé? Bála lagilé uggúa cíyar gorí do. Zudi cenelor mazé zudi notún ói táko, sabskraib gorí do. Zudi olredi sabskraib goijjó dé óile, onoráre dilottú bicí cúkuriya, onorá bekkúnoré. Lekin onorá Facebookottún aré YouTubeor mazé zai, maikor mazé maro, Rohingya Jahangir hoilé faiba. Añáráre bec bák Facebookottún aré YouTubeor mazé saport goró na. Añár Facebookor mazé báiyain bicí ocánti lage, Facebookor hotá fúnile.